buongiorno, buongiorno e buongiornissimo a tutti! Oggi vi mostrerò come creare dei cuori di gesso per San Valentino in modo molto semplice che potranno fare sia le donne che gli uomini. Potranno essere per il vostro fidanzato, per la vostra fidanzata o per vostra moglie, insomma a chi volete regalarlo. Partiamo dal riciclo. Il riciclo consiste nel tenere tutto ciò che potremmo buttare e invece lo teniamo per poterlo utilizzare. Questa era una scatola di cioccolatini che io ho tenuto da parte. Ho utilizzato anche una teglia in alluminio. Voi potete utilizzare tutto ciò che volete, l'importante è che sia una superficie comunque liscia per poter dare una forma perfetta. Della scaiola e gesso potete trovarlo in una scatola, potete trovarlo anche in un semplice sacchetto così. Io l'ho già preparata, però dovrete mischiare dell'acqua con il vinavil, metà colla e metà acqua. Questo farà sì che il gesso rimanga bello compatto, soprattutto lucido e anche molto liscio, perché il gesso è un pochettino opaco e soprattutto non viene mai lucido, quindi questo è un trucchetto perfetto per farlo diventare così. Poi ci servirà del colorante, dell'essenza. Questi sono quelli che si utilizzano nei vaporizzatori e io l'ho preso all'aloe. Un po' di svitol, se non avete lo svitol potete utilizzare anche dell'olio di semi, quindi decidete voi ciò che preferite. Un'uniposca, oppure se non volete utilizzare un'uniposca potete anche dipingere con dei colori. Dimenticavo, ci servirà anche del raso. Prendo lo stampo e vado a mettere dello svitol. Se non avete dello svitol potete usare dell'olio di semi e spennellarlo, oppure se preferite potete prendere anche dello spray al silicone che non unge, è perfetto per non far attaccare la scaiola ma far sì che quando dobbiamo staccarla viene via subito. Io faccio tutto a occhio, in base a quanto vorrete fare grande il vostro cuore dovrete andare a mettere un tot di scaiola, gesso e un tot di acqua. Diciamo che questi sono praticamente un bicchiere e mezzo. Faccio proprio come quando si prepara una torta a fontanella, quindi al centro andrò a fare un buco e andrò a mettere all'interno dell'acqua con il vinavil. Man mano giro, tolgo tutti i grumi e una volta che è diventato un composto fluido andrò a inserirlo nello stampo. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
you fade away. As you fade away. And a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me?
e soprattutto, se non siete ancora iscritti al mio canale, iscrivetevi e attivate la campanellina, così sarete avvisati ogni volta che uscirà un nuovo video. E con queste meravigliose creazioni io vi saluto, vi mando un mondo di baci. Mua, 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 mua. Buona serata a tutti!